Kuchokera ku Times Television kunyalirako timati TTV la mulungu pa 2 February 2025 abankuku akuti mwezi wathakale uwu akuyangana September anthu tili ndi phuma ife ndi a Times Television tabweranso ndi program ya Hot Current. Program imene cholinga chake ndichokuti tibwere pano ndeti zapereke feedback kwa amene ali maudindo osiyanasiyana amene malandira misonkho ya boma. Timazakuuzani kuti kodi kuma standiko anthu akuti chani nde timazakuuzani zimene zozo posanyengerera komanso posapepesa. Langa dzina ndi lomwe lija Wonder Msiska. Ndevu zamwayi ngati mwakonda nkhwenda viwiso zitengera kuti mwasankhaliti. Awa ndochunga kuseka pawa amaphambo ndimaona maina awo sopano kusona sequence yake kodi umakhala yotani ndinaona ta ziko la balalika nisankaweka boss sankaweka ndi mene waimverera sizikwenda kwenda vivi amakhala kwenda yani kwenda vivi amuchosa kuti ya kwenda vivi amakhala katika pawanda amponya kwina kwenye kuti ya mafuta saa kubezeka mimi sikugwira bwanji awa ndi Bayana Chunga amapang'ombe takulandirani ochunga zomwe kwambiri awo ndapankuku kwa msuku a Jonah Pankuku takulandirana msuku. Program ino ndi ya Hot Current imatifika ndi thandizo lochokera kwa Series Enterprise. Utenga ochokera kwa Series Enterprise amene amatipatsira program ya Hot Current amene amagulitsa katundu wa stationery komanso electronics kuzomba komanso kulilongwe. Nkhani zathu boma likutinji ndeti namva zimene likunena boma ndefe tabwera pano tikuti Hot Current ikutinji chabwino komanso za running mate tidanena kuti zomatha kuoneka panopa kuti ma president azipani zosiyana-siyana ndi awa. Tikamafika June pamene akapereka mapepala olota afuna umbise cha mtundu wanji running mate wako uzamulula basi. Kodi nthawi youlula running mate ndiliti kuti anthu azimudziwiratu kuti running mate amene ndi kuti iyo chifukwa chani. Muzikumbukira kuti running mate amakhalanso kuti ndi president in waiting. Tidadambapo tidaonapo zina mbuyomu zozunguza mutu. Komanso tikukamba nkhani ina ya service delivery. Kodi mabungwe nthambi za boma zimene zimapereka ma service supanga bwanji nde kudabwera unduna mu office mwa president oyang'ana zimene zozo umene uli ndi amaikosi. Kodi amaikosi ali ndi ntchito yotani kufuna kuona kuti mankhwala mafuta kandi za zolowa ndi utuluka mdziko muno zuyenda bwanji. Kumeneko kuli nkhani zoti tikambiraneko. Pomalizira tikunena kuti tidamva ndithu kuti kubwera anthu mu January kuti tizamalizise mgwirizano kuti tizigula mafuta uko kwa anzathu kwa Abu Dhabi. Kodi anthu amenewa adabwera tamalizisa kusaina chifukwa ku Blantyre kunoko nkhani ya mafuta idakakhalabe vuto. Tikumamva kuti kulilongwe mwina it's a bit different komabe ngati ku Blantyre kuchita kufika choncho kodi zuvuta bati nkhani za mafuta update yake ili bati. Azibambo inu nkhani ndi zimenezo. Pachisanu tidaona nduna zingapo zimene zidabwera kuti ku msonkhano wa olemba nkhani atola nkhani ndi mbali za boma kuti auza Amalawi kuti boma likutinji. So nduna za boma zimalankhula zimene zikuchitika ku nduna kwawoko nde timayambira pamene popo kuti boma likutinji ndefe tikutinji. Munaziona bwanji zimenezo amaphamwa? choyamba tiyamikire on the positive side kunena kuti alipo anthu amene akuyesesa kuti
kubomako auze Amalawi chimene boma likuyesesa kuchita. So effort yokhayo yofunisisa kuti Amalawi adziwe, for me ndimaona ngati kuti ndi effort yabwino. Mwina vuto limene ndili nalo on the onset ndionena kuti format kapena kuti how you deliver that is what matters at the end of the day. Chifuka onani nduna zitatu zikufunsana mafunso zikuyankhana. Ine ngati Malawi ndiona kuti izizi ndi what pa Chingerezi timanena kuti staged. Mwakonza zochita kambira ma PS awasa PS ku information yawo. Mwakhala pamenepo scripted kuchita kukambirana kutetezana kuti apa tisafuse yakuti at the end of the day believability ya product ngati imene iyi mu communication simakhala yogwira. Tidakakonda mwina dakakhala ngati kanda amphwenda vivi kanda msukuluzi ya awaya msasati ngokafusa mafuso kanda brand panda kandi ndani ukafusa mafuso chifuka believability ya presentation ngati imene iyi imakhala yonena kuti kwa ine ntafuna kuti ndikhulupirire nena kuti zopangana izi ndizongo izongo ngati kuti mwango kusana kuti basono tikanene izi kwa Malawi. China nimafuna nene kuti nthawi zina amanena kuti mu communication amanena nkhani yonena kuti sometimes your story is better told by someone else. So ndilekeze mtakhala kuti mwationesa zithunzi zanse umene mwamanga kuchitipa. Anthu akuchitipa aja nkumayankhula osati anduna. It will add more value and weight than anduna transport kuzi azinduza zanse kuchitipa. So zimathandiza when the person at the bottom end, at the receiving end, amene akuperekera umboni wachimene boma lachita kusanga kuti boma akuluakulu khanoka muzinena kuti tapanga izi. Kumbukiraniso nonse amene munayima kusogoloko ndi anthu andale. Andi muzikumbukira kuti perception ya Malawi pa asogolera andale imakhala yonena kuti ndino anthu onena kuti ndokayikisa sa anthu okhulupirika mutha kutinamiza komanso chaka chino nchazisankho. Zimene mmayankhula anthu amazitenga with a pinch of salt. Amazitenga nkumati kaya potita segulakale TV. So ndimangofuna ndithu ndinene kuti the concept is a good one koma mwina execution yake mmene mukuyipangiramo pena pake ndikuona ngati kuti is a missed opportunity. Abankuku boma likutinji a good concept koma mwina ikuvuta delivery. Nimanena nthawi inache kuti tufuna tipange filimu ya a president Lazarus Chakwera ndeti kumutenga mu American kuti iyeyo apange acting ngati achakwerawo kuma yeti kuli Malawi kunoko okuti akuziwa amene angafotokozere nkhani imeneyi. Is it what we seeing here kuti ali ndi nkhani yoti atiuze komano kufotokoza nkhani ndi ukaswiri aliyese pamalo ake. Yeah, njambe nkunena kuti ndikwamvetsa kubomako kuti akuyenera kuti abwere adziwa fotokozera Malawi zimene boma likuchita. Chifukwa mukaona Malawi umene alili for a fact zinthu zambiri sizikuyenda bwino chabwino. So ndikudziwa kunena kuti kuli pressure kuli I wanted to use the word kuli desperation kumbali ya kuboma kunena kuti abwerebe poyera kuti zimene Malawi akuganiza kuboma kuti sakuzidziwa kapena simukuzimvetsetsa mumvetsetsa Malawi. Maivera kantukule kutwalism tamvana akutere amumbawa kulebawo akutere. So mmene wanenera wayana komanso iwe kunena kuti it's a good concept koma delivery yake it's poor. Ndikadakonda mwina akadangobwerera ku government face the press. Chifukwa ku government face the press kuja atolankhani amapatsidwa mpata ofusa mafunso. I do not understand why concept hii adaichwabe kunena kube kuti boma likutinji komabe kupatchwabe kuti press briefing. My expectation akatita na fair atolankhani which we have been taken for granted for so many times. Mwalankhula tifuse mafunso. So ndimaganiza kunena kuti mmene amafunsira a Moses Kunkuyu information minister. He has got a ministry to run apart from being the government spokesperson. Ata wafuse ndani wo. Abwerano amumba adzakhala panali wacha paja. Ndiye ndimaona ngati kuti
this country ili ndi mavuto ambiri. We do not need ma actors and actresses apange drama ya mtundu wina. So nimeona ngati kuti wati bwanji sifunika sewero linaso. We don't need that. Koma tupanga zindisewero kale. How it was delivered to me the drama. So nofanira kuti I know chidzipilira. Koma as long as even itankhula chonchi? Yeah? Even italangiza kuti zimezi zisizikubira anthu mtima. Awada ndikuze ndichote. Anakhala ziku cabinet. Kadi imagine. Koma no munthu pena apa ine mundiuza chapo pali kuganiza. Akula kuti ufuna ndikapange chinthu chimechi. Ndemwe akachipanga chinthu chicha. Ndi anthu amakakuuzani. Feedback. It's important. Because you atati awerenge even zimene anthu amalemba. No, my comments. Chikuchitika chimene chichi. It looks. Then why should you want to proceed? Kumapanga zinthu zokuti kuona kuti sizikupasa, it will not give you return on your investment. Akabwera ulendo wina akadzasintha tidzaumba manja kuti atamvadi akamva. Koma ndimanena kuti can you imagine kunena kuti anachikambirana. Pochikambirana apo kumvana kunena kuti akunkuyu ndi munzi kafusa pafuso. Mesa ndandaliwowa. Kunena kuti imagine that kind of thinking kunena kuti ndunazo zakhabasi kukambirana. Ndekukambirana anthu akulakati khulupirire akhale bakunkuya dzifusa mafuso. Can you imagine? Inde nimene zimakhalira. Ndekuganiza kupoira. Ndi ababanja akakhala makambirana za babanja pawo. Amavomerezana. Komanso mwina nkwenda vivi. Chimene tingatese kuona nchonena kuti loss of trust in government on the private media or kapena on media in general. Chifuka zikuonekera ato apapa kunena kuti sanafune kunena kuti pakhale mtolankhani azifusa mafuso kapena atolankhani wonse azifusa mafuso. One is possible because ziko lafika pa size onena kuti mafuso amene tingathe kufusa akhala mafuso onena kuti wina poyankha apezeka kuti walakwisa kapena apezeka kunena kuti alibe yankho. Ndiye timafuna tingolangiza motere aboma. Kusakhala ndi yankho sivuto. Yes. Very important. Nenaniso. Mukamapita kukayankha mafuso. Sitimayembekeza kuti inuyo ndiye kuti ndi machine yone computer kuti mwini mayankho onse. Nthawi zina udolo umaoneka pamene munthu wokuvomereza kunena kuti apa tikulephera, apa tikuperewera. Kodi Amalawi maganizo anu mukuona ngati ngatani? For me, what could have been even a more successful, effective way of talking about the issues in this country, the engagement. Where you are engaging, makosana, if government, tukupanga zamafuta, where sasa is. Kuma tukanika is. What are your thoughts? You'll be surprised. Nzeru many Amalawi yena angatokupa sana. Kuma ifecho nina kuti palibe trust. Akatuona ife awakati baya mipeni. Adani. Nde khalela ivi, nde awakati baya mipeni. Komanso mugaona anthu muchaka cha chisankho. So china chili chonse mukuona political calculation kunena kuti mukuona mavoti angatita ise mavoti atangata ise mavoti. At the end of the day, concept will remain a joke unless you rethink along the lines of argument amene tukunena. Yes, Abangu. Kwambiri. Ndapatse ganizo lina. Yes. Timanena kuti titakuonjezera mpando wina pa. Atabwera pano. Ife kumakupatsani katiba ka 30 minutes kuti tiyambe ndino aku mining nyama zikuzukulu takhanya hapa. Yes. Ndefedi zikufusani mafuso. Mudziyankha mafuso. Zosiyana ndizo drama tuneza. Sewere mupanga papa. Zokochana. Iya zokochana zwayi. Zokochana anthu sizingagwire. Tibwereze kunena kuti abana this country ili ndi mavuto ambiri. Malawians do not need more drama. Tufunika anthu akhale serious. Kaya ku cabinet akambirana serious. Amalawi afuna adzimva zinthu zosakocha. Munthu udakhala kuti ukudwala. Yes. Olota zengereza mwantundu wacho usaziwe zimene ukudwala. Mapimba. Umakhala kudwalabe. Iya guys, sisita. Uzapitabe siku linayo kafusa doctor kuti komatu zinthu zinamba kumva kale koma ndi maopa because ndi makayikira. Ndimakhala kuti ndikudwala ndi mama tumbo CD. Ndiye awawa kwenda Minister of Information. Yes. Sorry Wanda. Yeah. And kumene kokule anthu ambiri otanaphunzira za communication. Yes. Kumbali ya communication ija mukudziwa zinthu zimachitika. Munthu umapanga encode message. Waitenga message umaivunga. Pa imakafika kumbali nayo ku receiver. Munthu amene akudikira akulanda uthenga. Amene uja amene akupanga decode. Akapanga decode amene akupereka feedback. Yes. Inuyo if you are communication experts,
pitani mukawerenge feedback, pitani mukamve kuti hot current ndi ena otero akuti bwanji, then mupange reconfigure communication concept imene mwationesa apayi. Ngati izi simulabadira, it means kuti communication skills ndo expert wanuwo mwalephera. Komanso Yes. adzakhala kulankhula okhaokha. Yeah. Mapezesa Zijazi munthu umayimba foni pa wireless ati kufuna kupereka moni kwa akazi ako linawo nyumba momo. Osango abasamoni Kandi yotampena mpena. kupereka moni wakaza iwe tango abasamoni koko ife kuti kuza ndizawangawo. So it was I did Amangulisana okauka. now in Rwanda the whole program. Yes. We were never going to no, yo stage yo tuna guys can you guys be serious? Do not insult our intelligence, guys. No. Come on, guys. You can do better. Ngati tikufuna kukhala accountable. Yes. Tipange ndimoyenelera. Yeah, Tisayerekeze kuti we want to tell people what we are No doing, way. but they should not ask us difficult questions. No. Then don't do it. Don't do it. So utenga sulemera bwana athu amoze na bwana athu honorable moze ndino bwana athu Mwanyika. Takaikocheniso Yeah, munena kuti Mwanyika. Mwanyika bwana. Mwanyika. Tenti ipange bwino bwino. Ndunazo zokwena zizituluka. Inda zina plan. Ziyankhula koma tizifusana But my positives amene akuchitika ma ministries. Yes. Very important. Tidziwe. Tifusane kumene kodi aviti mbuku mumba mina upangira zinthu zawosi. Akupanga bwino sakupanga bwino. Ndeti kalenda anthu ena akena kuvomereza. ena azisusa iye amene njira yake sakhala imeneyo. We want to achieve this, how do we do it? Bwino. Zimene akunena akatukule kuti akuchita enough. Akuona kuti akanga kuti upanga zambiri. Who is telling her that? And one thing chimenda panga sonoti nchonena kuti ma cabinet minister omwewa akakhala kunena kuti ena akuyesesa kuti atipule ma ministers awo. Ena akumapanga nawo udani. Yes. So I'll give you an example. Mosabisaso. Vitumbiko Mumba akhala kuthamanga Michael Usi akhala kuthamanga. Kupezeka zonena kuti ona kuti ena within government akwaona kuti kodi awafuna akhale ngati ndani. Kodi idu MCP adani yake nda MCP. Awafuna kuti akhale ngati ndani. Iwo muchanchana ende kuti alipira. Ende kuti agula ma media whatever. No, but if anybody else wants to say something kuti Bayana Chunga ukupeka. Magari. Zopepera pa program inoyi. Ndizopepera basi. Zopepera basi. Sungazibange bwino. Olona paka boom wake wantundwanje. Sizikatheke. Ndizopepera. But when we come, how many times have we clubbed has kwaimbira mirini yona mungu akakuli anthu mindful muteta. Yes. We say something, you act chintoni cholondola. About if a tibe mkwidzi ndi anthu pano timanena zona. No. Yeah? Yes. Where government has done something positive, we have no issues. Yes. Kudos to government. So, Yeah. that somebody thinks we have to tikaombera amumba achita bwino kupita kuti states uko kuti ma human rights labor violations ndeta ombera manje nkulakwitsa ndeti zitakwitsa Atituma. tizitakwitsa Yeah. what is Yeah. Chabwino imeneyo inaliyo kuti boma likuti inji ndeti makupasani feedback kuti hot current kuti inji zimene mukupangazo ndizabwino koma simukuzipanga bwino. Muzipange bwino osaopa. Munthu kamadwala usaope kuziwa matenda kuti kudwala chani. Chifukwa choti ukangoziwa matendawo umaziwa mankhwala okumwache. So inuyo pali mankhwala ena kuti mumwe koma zimene mupangazo. Munamizana pamenepo. Mukungouzana chimene chimachitika umadzazindikirano matenda anafika pakayakaya. Yes. Kuti Mukanakwera dzulo. Tikana kuthandizani. So ife tikukuuzani musapange zimene zozo. Bwerani panopa pezani munthu azifusa mafuso eni osati okochana. Mmene anenera achunga. Kunena kuti fuso mandifusalo yankho ndilibe leroli sikuti ndinopeperayi. Malawians are not dull. They are able to know kunena kuti chochuna. Yes, ndipo nthawi ngati inoyo kumapanga zochuna. Maona? Nde kuti anthu angoti chifukwa chani mukuchuna? Panopa. Mubisa chani? Panopa. Zona zeni ndiziti. Face the truth. Yes. Zingapweteke bwanji zikhazoona kuti inu ukoza. Munamva mina nambira achunga nati poyamba tiyamikire mutakangotero. Amathaku yakuziwa kuti akangomaliza kuyamikira aswa. Mwamva? So inu Bible mumanamizana masisitana kuchuna kuyamikira honorable. Honorable mukupanga choncho zimezo sizingagwire. It will not cut the fabric. Tiye tiuzane zona. It will not. Mwabwino ndizizi. Zola kuya ndizizi anthu akufuseni muyankhe convince Malawians
they should believe your story. Zomango titenga tulankhandi ngoti khazikisa phinga ngati bathu. Inezo bajanani na. Ineso I don't like it. Ndipo kumene ukubwerako ena fetizikana. Because tizifusana tikafusa mafuso. Ande werenga lembanikala. You are calling it a press briefing. Lembanikala that journalists don't ask. No. Lembanikala ata tiwerenge. Koma ngatayitanizana tiziyankhulizana. Yes. Tikatumaso a junior akutasi malemekeza ma functions ake. Yes. Where are your senior reporters? Yes. So ndiko ku blood tie tiri ko tifeyo. Feti makufunani so mukapanga kulilongwe tamabwerani so ku blood tie ticheza sapeso. Uattend uleleso. So kuti muzalipira kali kose tizabwera ulele koma just make sure kuti Mike izaende bwino. Ichoke hapo ifike hapa tifusane. Tabwera ku blood tie. We are happy to host you here. Mipando hapa we can put. Come guys. Please. Imeneyo ndi nkhani yathu yoyamba boma likuti nji. Nkhani yachiwiri tidabwera pano timalizise izi za running mates izi kuti ma president azipani ndeti wadziwa. Ku MCP kuli achakwera. Ku DPP kuli amthalika. Ku UTM kuli akabambe. Ku PP kuli amai Joyce Banda. Ku UDF kuli atupere muluzi. Ku Afford kuli Enoch Chihana. Ku PDP kuli akondwani na nkhumwa. Aujere ambaku akusana pange convention. Anapanga online virtual. Nala ndia kala tama maneighbors ndia amachita kanga chepe kuti tisoka kuchipani. Oh fine. He remains if we are members for the fact you see my crowd member. If you live in his neighborhood, you are a member. Timabwera community party. Anyway, on a serious note, we are saying pamene tikuziwa president, is it not important kuti tidziweso kuti ma running mates anu ndi ndani chifukwa chani azakuthandizirani bwanji kukwanisa masomphenya anu. Ndeti makamba kuti andi izizi I know anthu ambiri akumakwiya nazo komano tiye ndizuza nazo. Let's face it. Zipani ziwiri zimene zizapikisane chisankho ichichi ndi MCP ndi DPP. Ena anu zitengera kuti makwera ya ndani. Pano khakula simungayiphule ndinu zipani zing'ono vomerezani sokuti tikaterere kunati simuzakulayi. Bebe akabadwa amayenda ma processing kukula uzafika munthu wankulu. Ena anu ndi zipani zing'ono mabada kumene matani you need to accept kuti you're going to grow. But for now we know kuti this fight is akhala pakati pa achakwera ndi amuthalika. Now we are saying ndiye akubwera ndi ndani. Ndeti makamba mongofuna kubwerezana kukumbusana mamsanga timana kuti inani event kuti migwirizano sidatheka uchonga. Timana kuti migwirizano ndiyotheka situkana. Koma inani event kuti migwirizano sidatheke. Pena munthu umavutika umakayangana kutali uli ndi anthu ako mkati momo. Kodi ndizotheka kuti DPP payokha ndikupita? Kodi ndizotheka MCP payokha ndikupita? Posa panga alliance ndi wina aliyense then zinkayangana kuti ku MCP kuli ma vice president awiri. Mai Gotani Hala komanso Abidamia ndi ma vice presidents awo atakhala kuti akufuna kuyangana. But we are not saying kuti ndi amene kuyangana. Achakwera ali ndi ufulu kusankha wina aliyense. Atakusankha even secretary general olo ine pano kunyamulani. Nditha kungodabwa kuti kwabwera uje private number. So kamana ndi private number masiku ano makhala kuti kunja kwacha. Koza upezeka kuti akutenga kakuika. Bayana Chunga MG2. Yatulukira bwana. Kudacha tu chonchitu David Edward adali amajesa mposa alangosa. Nawosa chimulenje zidachitika. Kudacha chonchitu kutabwera munthu amalonga fumu nditu anayira kunena kuti sindikhala basi ayi mpaka natita malizisa wasala ndani. David anakatenga kubusa sikumeli malo osamalipwekesa. So kuliso uku kuti manena kuti amayiko usi padakali pano pa ndauje nda sitting vice president awo mwina sunganeneletu kuti achakwera mwina sakwayang'ana ngakhale kuti tumazayang'ana kuti kodi awasankaganizira kuti akubwesa UTM ifa mission obwesa UTM ndi idalephereka. Pano tikuiona kuti oja zanga alibe mulandu oja zake alibe mulandu yamba kutumphuka malitaka kuprintidwa. Anthu akumafusa kodi nkulu yakufuna kuyang'ana 2025 kapena kuyang'ana 2030. Timufusa yekha zayankhe koma malitaka akuprintidwa. Now pa anthu amene wawa inu munazane napo so last week ya vitumiko mumba kuti pokuti kumpoto kuli ma 4800,000 amene alembesa padakali panopa amene akhoza ndithu kubweresa zosemphana anthu atakhala kuti sana kuchite manage bwino.
mukuona bwanji kwa MCPO tidayamba kale nkhani itungofuna timalize lero timayangana anthu awo we are not saying kuti list iyi ndi mapeto ake tikungoyangana as it stands kuti normally vice wako ndamene makhala kuti ukumuyangana kuti akhoza kubwera but you can choose to get anyone or even from the private sector. Yes, from wherever tidaona achilima malemu chilima kuchokera ku Airtel wakupita tidaonapo ndithu kodi wina ndi ndani so amene adangobwera anthu asa kumuyembekezera. Maybe I think him is apa taona akabambe adakuchoka ku reserve bank. So anything can happen. Okay. So okay, kwa ine nkhani ya running mate mwina kuchita round up kasi onse amene mwina anaonera program last week. Yes. Nkhani ndonena kuti kumpoto kuli registered voters as of now 800 something thousand. Chigawo chapakati kuli ma voters registered voters about 3.2 or somewhere there. Pomeku South is about 3 million. About 3 million. Amasiana about 100,000. Yes. Between actually 3 million. Poyamba yes, 3 million 36. Yes. That's southern region. Yes. Then after Kalembera we use my figures up. Koma nkani naonena kuti even atati agawane kuti aliyese ogwira base yake. Muonabe kunena kuti mavota amene ali kumpoto atakhala decider. Fati kumpoto kwa khala kukuonesa in terms of history kunena kuti si panganika in terms of kolowera palibe amene angachite claim kwenikweni kuti ukunde base yokhazikika. Maybe even out of Zipanese UTM can actually claim even more chifuka last time tinaona kuti UTM got more votes in the vote in the north kuposa so Zipanese zina ziwirize. So for me I'll tell you kuti kunkhani ya Malawi Congress Party ndakamba last week kunena kuti kumpoto anthu akumpoto amaona kuti Malawi Congress Party nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi inawazunza kwambiri. Kumbukirani nkhani ya quota system nthawi imene ankathamangisidwa aziphunzitsi kunena kuti muzipita ku chigawo chakwanu. Alipo anthu ambiri kumpoto amene zimene zijazo mpaka na panopo zinapanga stigmatize koopsa motenga simmadziwa kuti nkhani imeneja ndi issue muzidziwa kuti ndi issue. Komanso kuli anthu ena amene nthawi ya ulamuliro wa chipani chimodzi anali ma victims koma ma key victims ambiri amakhala chigawo chakumpoto. Ndikupasani chisanzo ngati anthu achina chisiza kukaronga kurumpi achina chipimpha mowo achina machipisa munthali achina nkhwazi muona kuti kumzimba achina otonchirwa muona kuti kunkhata be kunaliso anthu ena. So anthu amene aja ali ndi kumpoto for it was a small population amagwirizana and amaonana ngati aliyese is family. So damage kapena kuti zimene zidachitikira kwa anthu azibale awo zamakhala akuuzana in generation amakhala kuuzana awo anaonso amazauza zizukulu zawo. So generally in terms of history kumpoto kuja it will take a lot of effort. Muona kuti that's why even achakwera atabwera kupesesa kuti yayisono ndi mbusa amene wabwera it was not still easy kuti mpoto avomere. However strategy imene ingathe kuathandiza ndimene manena last time kunena kuti atakhala kuti munthu amene akunena story ya Malawi Congress akhale munthu amene kumpotoko eni yakewo amamukonda komanso munthuyo akhale kunena kuti general ndi chikoka komanso akhale kuti ali ndi tangible history yonena kuti anthu atakwachita di promise iwo ndikumumva kuti ndi mwana wathu and zimene akutiuzazi azakonza. So ninapereka chisanzo kunena kuti Avitumbiko Mumba pamene amalimbana ulindo wa vice president ku Malawi Congress Party anali ndi chikoka ndithu chachikulu ena mese kuti ndi ndrama zambiri alikonso anthu ena mchipani cha MCP amene ndi ndrama kwambiri mwinaso oposa zo Avitumbiko Mumba but akuonedwa ngati munthu oti ndi wanyowa. Freshness matters in politics. 2, akuaona ngati munthu onena kuti is not part of the traditional Malawi Congress Party imene atipanga izizi ndi munthu onena kuti mwina atiganizira mwina mwanjira zina. China muona kuti Avitumbiko ndi munthu onena kuti kumpotoko he has been involved in a lot of activities. Mkulu kumkafusa ndivyo anthu akumzuzu ni munthu oli wapangana uza skomu mpingo and CCP by the way Roman Catholic and CCP kumpoto there are 2 major religious institutions. He has played a big role mwina kunkhani za CCP za youth ndi zoteros and because of that andika cloud kena. Now ena nkumanena kuti akutani hale bwanji bukwasiya kumbali. No, she ndi munthu olemekezeka kumbali ya history ya chipani. Koma in terms of on the ground it's ndi munthu oti anthu akumuona ngati kuti awandi
is business as usual. Ni muntu wakale ndi mene adalili. Of course kuti mutapasa vice president ndo anakhalapo sanakhalepo mpato mene ho. Koma it's not like kuti ni muntu onena kuti ngwanyowani. What freshness is she bringing? So again, last time nanena kuti awa ni maganizo anga. And I'm entitled to maganizo amene ho. My Gotanhara atakumaonedwa kunena kuti chifukwa cha gender atoka under advantage kuti mwina tindi nzimayi. Kwa kumalawi kuno we have seen kunena kuti izizi zote azimayi amavotera nzimayi nzawo tinaona even pa Joyce Banda. It's not really a strategy that works. So point yomanena kuti mwina ali cabinet, not cabinet minister but speaker wa Malawi parliament and vice president kuchipani. So because of that she's very powerful, very influential. Yes. Come at the end of the day, nkani ndi chikoka on the ground. Kota ubesa chikoka on the ground kapena ai. Zikafuta kwambiri. Ngati mufuna the two kuti musankhe mutakwaitanisa even anthu akumpoto wachi. Amenali members of the NEC. Ndikuwafusa one by one. Kodi mukuona ta amene ngabwerese value kumpoto between the two of them. Ndi ndani? So be as open as possible. Okay. Podi mwagamba kwambiri kumpoto because of the background that you gave. Yes, I gave there the are also background. two interesting candidates here. Yes. Abidamia and Michael Usi. Yes. Quickly, iniwo ndi mafula muthalende MCP Yes. awakambeza DPP. Chabe. Muganiza kuti Abidamia ndi Usi angabwerese chani, so what's the value addition that they would bring if they were to be considered mwina for the position of running mate ku 2025? Chabe. Kumbali ya yambenda mai Abidamia. Abidamia amaonedwa ngati kuti ndi representative wa Lower Shire. Kale ankatchula the mayors ngati kuti the Lower Shire giants. Especially ndamuna awo. And atalowa onse mcabinet nimakumbukira anthu akudandaula kuti mpaka na banja lonse kulowa mcabinet. Koma atamwalira anthu felt more justified kuti amayacha akhalepo, considering history imene contribution imene Amia as a family adapanga ku Malawi Congress Party pamene amafuna kulowa mboma. However, zonena kuti Amia still in 2025 the giant kulowa Shire, for me I think the issue nena kuti is very debatable. It's really an issue of debate. Komanso takatukuona kuti kulowa Shire kumakhala ngati nkogawana. It's really nkogawana. Komanso mukatenga mavoti, the votes in Lower Shire are not anywhere close to the 800,000 imene makamba earlier on ya kumpoto. That's why nachita concentrate the northern part. So muona kunena kuti ngati mina Blantyre alone is about mina chama 300 and stuff like that. I don't have the exact number ya Lower Shire. Koma it's not as a big figure compared to mina ya northern region. Now again, tinenepo kunena kuti chipani cha Malawi Congress iso ndi option ya Michael Usi. Michael Usi ndi munthu onena kuti anthu atanena kuti yayi a pragmatic person wabwera kuchokera ku UTM, whether dakali UTM kapena ayi zimene zese debate for another day. Adawachosa. For me, I'll tell you kunena kuti it's 50-50. Ata kubweresa mwina mavoti anthu onati mwina ni ma-independent amene simwina sakufuna munthu wa amene nangasipa nopa anthu akupangana ndale mchipanipo cha MCP anthu akulimbanirana. So nthawi zina anthu akamalimbana amanena kuti titenge bwanji munthu wa neutral. So he would rather maybe atakubwera ndi point yonena kuti he's a neutral figure. Koma kumbali ya iwo amene ali MCP, they would not consider a Michael Usi ngati munthu wawo. They would not. They would consider him ngati chabe munthu wobwera, koma almost ngati kuti anangobwera fika cha zimene zidachitika. Koma kuti munthu oti ali loyal atakwapasa mavota as a party, no. To be honest, I've got personally a lot of respect on Usi. Koma kuti ndikuuzeni kuti akhale running mate kwa chakwera 2025, ndikuuzeni kuti anthu ambiri even within MCP, they are very divided about his candidature. Ambiri mwina akuuzani kuti ife tikuona ngati kuti sangatibweresere value. Koma atakwathandizira. Koma kuti mwina pa running mate ipo is very debatable, very debatable. Amene ndi achunga kupereka maganizo awo kuti mafusa ma possibilities aku MCP limited to list yomwe tinayo panopa, but it is not exhaustive. Tikuziwa kuti atha kuyang'ana anthu ena. Inuyo msuku mwamsanga tenti yang'ane DPP tigawane kuti ende msanga usandi kuti mubwerezeso DPP mungoyika kupang'ono. I know kuti inuyo simungakukhala phela ndikuyikani pang'ono achunga sazaika pang'ono pa DPP. Andiki pang'ono pakepo iya ndeti kupaseni kai maina ku DPP. Ku DPP chigawo chakumwera kunoko kuli a Joseph Mwanamveka ndi amene ali a vice president for the south, a Bright Msaka senior counsel amene wa ndi a vice president kumwera kummawa kumene kuli ku this Zomba
Mangochi Eastern area, region, Eastern yes. region, yes. Then ibali Alfred Gangata, amene wanda vice president achigawo chapakati, kenaka tili ndi Ajapi Muhango, amene ali vice president aku Mpoto. Tayang'aneni amene wawa mukuyika ndemanga pang'ono ku imene amayankhula Chunga musunga nthawi. Nemwena ndingoyamba ndi awawa. Chabwino. Kuti Yes. Chunga anakhazikabe kwambiri. Yeah. Zambiri zondigulizana nawo. I simply wanted to comment something pausi kama think kumapeto. Chabwino. Ndiyambe ndi kunena kuti DPP ndikapanga make reference to the Afrobarometer imene inabwera pompano icha. Yeah. Imapatsa a DPP 70% of the votes kuno kumwera. Anthu amanena kuti 70 pa 100 alonse titha kuvotera DPP. Research manager mazaonesanso kunena kuti north ndi south mene dziko ndi zinthu akuzionera amadzaona mofanana. Aku central region ndaona amazakhala kuti akusiyana ndi mene akuonera aku north ndi aku south. North ndi south imazaona ngati kuti zinthu sizikuyenda bwino. Aku center amadzakhala kuti akuyikirabe kumbuyo kunena kuti no ife tikuzoona ngati kuti zinthu zikuyenda bwino. Now the tricky part ndi amthalika mwina akamasankha running mate. Sindi kuganiza kunena kuti amthalika amene amachokera kuno kumwera kuthokaso ku Lomwe Belt kuti atha kupanga consider amwanamveka kukhala running mate wawo ndikayikira kwambiri tikalekera ndi ndale zathu ndi the voting patterns mene amayendera. They would want probably kuti pabwere munthu wina wake okuti atha kupanga add value not from the same political region imene amthalika akuchokera. So I doubt very much ngakhale amanamveka ndi munthu olina kuti has got a very impeccable record as a former finance minister amazitsata za economy koma zokuti atha kuwatenga iwo kuchokera ku Lomwe Belt kumweko anthu atha kulankhula komanso in terms of the value ya ma votes I doubt. Ndi mmeneso mwina angakhalireso a Bright Nsaka so they are disadvantaged chifukwa cha kumene kuchokera. Exactly, that's how I'm looking at it. Okay. Or even Ansaka I doubt kuti atha so kwatenga because Ansaka akuchokeranso ngakhale kuti kumawa kumalo ndi kumwera kumene kukhala mthalika as we speak ku Eastern region kumene High Excellency Madam Agedu Mthalika akuchokeranso Eastern region yomweyi. So I really don't think kunena kuti atokhala so forced kunena kuti titenge wauku ndikuona ngati kuti mwina atakhala kuti afuna ngati ma vice presidents mwina atukanga na center ndi northern region. So then it's a battle ya probably Agangata ndi Ajapi Muhango. So when you look at the two maganizo anga tsapano kodoso ndangabe kusidwa ati awachiloka zero. Ukaona Ajapi Muhango sorry to say this sura amenyaneso kumpotoko. Ukaona Ajapi Muhango ndi munthu onena kuti yeah he has been there the vice president one of komano kachikoka konena kuti atha kugwira ndingopakana kumpeya mene alili amumba si vice president waku Mpoto. Okay, koma ukaona amumba mene amaitakasira MCP it's not the same vibe mene Ajapi Muhango ali nayo kumaipanga maitakasa kumpoto kuja DPP. Amazaoneka even pa ndale pacha pa podium pa political rally amazaoneka kuti Christopher Zomera Ngwira ndamene ali ndi vibe ku DPP ku north koma yet is just a regional governor. You understand? So yes atakufuna kuti atenge ma votes kumpoto koma does Ajapi Muhango have that stamina that pull factor yotero atakubweretsako anthu mene akuyenda kubweretsera poto ndikuona ngati kuti ayi. Gangata is just some young politician amene ineyo personally sidamumve kwa nthawi yaitali. If there is a headache imene DPP tomakalayo mene maunena ndi kuti how do we penetrate the central region. Because central region ndikumene Afrobarometer report yukamba kunena kuti MCP if Malawians were to vote in August last year 51% as of the MCP. Ndoti pa 100 was 51 akuvote MCP. Probably Mthalika and the DPP might be thinking kuti 49% kupita kutiko. Much as 14% of that report you must say they were undecided.
kumabe atomayangana kuti how do we take what we want so far is one of my vice presidents usewa amene wachita mwina machawi kwambiri misonkhano kumapangaso pumba crowds ochuluka has been Kangata ngakhale I'm not too convinced he has to come out of Lilongwe because madira amene amapita ambiri also to say kuntandire downtown kodi ukapeza sumira so akucholo so akhazike kumene kuti so komabe he has shown kuti he can pull crowds so muganiza kuti mina amuthalika athomaganiza central region kuti tipeze running mate wawo ndikatengerano ndi meneno menda fotokozeramo agangata might have better chances komana agangatawo he has to do more because tukapasa anthu amene alipo made one neneyo the central region imene amuthalika might be thinking of kumwina kwatenga agangata akhale ngati running mate wawo whether agangata is capable kuzakhala if anything happens God manamena izo zimezo ndizoona kama ika munthu osamamwika munthu Mungu mwachirekezo peti nkakamba kuti tidakhapo ndi vice president anthu ankaopa kuti ishi munaji pajatu kodi dani kuti sadakhale koma kuti tidakhalapo maja kote nene kuti zimezi zasidachitika koma tidakhalapo ndi munthu oti anthu tinkati kamagona usiku So the two akuno they are disadvantaged because of the question menali. DPP is dominated this side. Kumpoto ineyo ndikambano ineyo auje ndisada ndigwirepo kuti amapanga phuma crowds are serious. So ukatenga amene alipo akumena kuoneka ngati kuti atokhanda advantage nda Alfred Kangata. So ma headaches amene ali nawo achakwera ndamuthalika sangama ikambirane kundale kwawo kumere kuikambirane FM you understand ndimone asonea kuti tugwirisa ntchito ma materials amene ali nawo at their disposal as of now atakule mtima kuti sikupita ndali yeseyo yes atokha kuti amene wawa two things one mukamasankha running mate muziona so munthu amene angapange complement ma weaknesses are the leader so terekeze ngati mukudziwa zonena kuti your presidential candidate terekeze ngati amuthalika ndakulu 80 chakuti years old he may need the vice president wonena kuti ndakatenge wina wa 70 chakuti Trump ndavasu akhale wa 80 chakutiso kuti atizimvana bwino ali munyoza ali magogo ndekuti mukulakwisa chimozimozi achakwera nawonso achakwera akamatenga munthu iwo akudziwa kuti for example akuchokera ku mbali yonena kuti yaubusa ndakatengeso wina mkulu wa mpingo kuti tiyase tizikapemphera ayi so ukamatenga running mate uzikhani maganizo onena kuti kodi mbali imene ndingakhale weak how can I complement myself in that area good balance the basically good balance komanso ngamasankha running mate muziganizira kuti munthu amene at the end of the day amene inuyo muthaza gwira naye ntchito chifukwa pali ena onati munthu akwasankha koma come government simungagwire nayo ntchito so be open ngati musa kuti uyuyu tisangoyambana nthawi zina ndibwino kumiyezeka nkupeza wina number 3 musatengere kunena kuti munthu uyuyu ndi mmene ndikuti ndamukonda at the end of the day running mate abwerese mavoti ngati running mate sakubweresa mavoti I think there's no point kumukhala value yake ndiyo vutirapo chomaliza muziganizira kunena kuti siku lina moyo ngwa mulungu mene point mete kunena I want to emphasize on it zitakuteka you may die in office nde muzimuganizira munthu uyo ngati president ngati president kuti kodi uyu can he be able can she be able to run government and then kuzakha proudly associated kuti munthu ndina asankha ndineyo zinthu zimene zozo muziziyang'ana pamenepo ife tayiyamba iniyo mukubisala kumene kumaopa kukambana maopa kufatu nkhani imene idu anthu amayambana chifukwa ine ndikuuzani kwa MCB anthu amene akudikira kuti akhoza kukhala limete alipo ambiri moti mete kunena yonje na kupsha mitima fama ina koma at least if I just to pick someone as a running mate
ngarachoka nchipani Yes. I know kuti sachoka ku central region at least I know kuti sangachoka ku central region anthu andale ngodabwisa atha kuti Anything can happen. Anything can happen. komano ifeyo nkhani tayiyamba tizikambirana tiziona ujeni don't pretend June is coming bali kufunikira kosankha running mate mwasanga yes anthu anziwe yes mumadzaona ngati mwatenga joga Yes. kupita uko Yes. ali manyaka kodi muti ndani uko boma likuti inji ndizimenezi panali option imodzi imene sinayikambe Yes. very quickly MCP Yes. Yeah. yonena kuti athaso kuganizira zotenga munthu wina from southern region ndi chifukwa chonena kuti akhale ngati atokose mavoti amene Akasule, ya DPP. so Yeah. koma nkhani ndotete munthuyo ndi ndani Abida Mia. iziti abidamiya Yes. iziti akunkuyu Yes. ndi ndani kunoko anthu ku southern region munandigwira majanja apa manena kuti amayiko usiso banjanga Yes, amayiko usinda there's something about Aus and this it might be a very unpopular opinion but I still stand by it. Ausi ndimaona ngati kuti nthawi imene ankagwira ku Adra ali ndi ma structures ena ake up to date mmene amayenda mpaka ma projects a Adra mmene ndikuganizanso kuti sautazona zija zinapatira ma structures omweomwewo there's a high possibility kuti Ausi ndiodya zake wao atopanga ma structures pa ground mophweka across the country because of that kind of background history. Yeah. was Adra idali palipo developmental. Yes. Okay? Yeah. That's number one. Number two, ukanengerana kumene akuchokera. Ausi ndi manena kuti makamani na kuti mwina mmene Ausi amapita. Ena kwa MCP kuyesanga pita kwa akagenda ka Ausi. Kukendako a very bad one. Komano sangakhale popular kumene koko. Pamene Ausi ka whether is it kuti kanthu amaneka beka kuti umanganya mbali ina. Koma nditu amapita kupatula zisuzozo. He is somebody amene amatha kupanga direct ndi anthu pa ground very easily. kangoma kaja Polo bana ena atsogoleri ena amene kungwapatsa udindo ndichochi. They are all over. So Usi the advantage that he has. Udindo amene apatsa pano pawo. How he is going yes, how he is going to manage that. Zithu kapatsa suka score. Zindiwo kupanga kulephera kugwisa ntchito mpando amene because I see a vote of confidence. There is responsibility amene apatsa pano paija. Ngati chikomba chisakuyenda it's about service delivery siri bwino so ngono southern region Yes. muona kuti Ausi ali far advantage Yes. compared to mwina anthu ngati amayi abidamiya. yes litsipa la ma president awiri amene mukhale mukukanganirana chinthuchi ndilimeneli muyenda ndi ndani chifukwa chani ife tambako ndipo ma media houses taonapo Fox Trump amwene can talk to a journalist amwene kumachita kuona kuti koma fana uya amamufuna so tizikambirana inunso mukationa amene kugwira ntchito ati muzinena apule kuti one day you are bad at your job, you lost your job, I don't know whether anyone can employ you but good luck. Ife ena athokambirana naso program yawo Yes. program ngambiri komano zina zija tizinena pano kuti bwanji kumagwisa ntchito zinthu zokuti anthu ena anagwisa ntchito zidalephereka iwe nkumapezeka kuti just because anyway and mamulira kuti kwina watho kaso and list ina inde malisti kuti timanena kuti apapa atitafotokoza chifukwa chani yes tanena chifukwa chani tikunena anthu awawa inu mukunena kuti amuthalika litsipa lawo kwambiri akhala mwina agangata yes. awa akunena kuti ngakhale kuti mwina avitimiko mumba siti kuwaona ngati vice president koma mwina likhoza kukhala litsipaso la ndani Yes. la chakwera kuti kumpoto khale inu mwanena why maybe amuthalika might concentrate in the central region awa akunena why maybe MCP may want to look to the north. yes Zonsezi ndikunena kuti ife timafunani zabwino nonse. yes Amene awineyo ndiye mweyo sizankanayo. no Yang'anani masamu game yake ndi amasamu iyi. Tupita ku break ya series Enterprise. Tikacho komene kuti malize nkhani zathu ziwiri zimene zasalama msanga. Chifukwa chofuna kulemekeza nthawi iyi ya service delivery imene manena kuti tikuona kuti kodi komanso munali nkhani za ma governance institutions kuda kugwira bwanji kunatuluka ma rulings enache ya reinstatement ya Godfrey Tai nditi mwina kumene ndi timu ina anthu anali kwangati kuti I
think 16 members or whatever Yes. amene abwezerisaso malinga ndi chigamulo cha ajaji Amandala Mamblasa komanso pali aujena taulo adakukira Oscar Taulo adakukiranso umbusipani yomweyo ku court kukamba nkhani za jurisdiction then pali ruling ya Supreme Court ya 2017 ya Tractor Gate Supreme Court. Yes, ya Supreme Court imene makamba za jurisdiction ya ombudsman. Yes. So there are interesting issues that we want to talk about komano sitingaye kambe bwino tilonjeze apa kuti tibwere next week tizakambe komanso mu service delivery tukamba muso maudindo ena amene apasa ausi. I think iwaja kukhala mu office ya president kuyang'anira nthambi zina za boma ndi akuyang'ana za mafuta akuyang'ana za mankhwala akuyang'ana za fertilizer akuyang'ana za immigration tufuna tiziunike zimene kuti service delivery imayenda bwanji so tipepese kuti imene sitikambirana panopa sitikufuna kungopanga za kuti kukana kuchapa salu ya akulu nkuvika tufuna tichape ndithu salu imene tisangoivika koma mwachidule tingopereka kumene update ya izi za mafutazi tidamva ndithu pamene mtsogoleri wa dziko lino adapita ku Abu Dhabi kufuna kukakambirana za G2G kuti tizigula mafuta osati kwa madobadoba ndeno adakumana kumene koko ndamana kuti mkumano wachiwiri uchitikira mdziko muno mu January kuti tizamalizirane zosayinirana kuti mafuta tizigula boma ndi boma linzake osati kuzira kwa madobadoba chimozimozi somene tikufunira kupangira ndi ku Kenya I think process inalisanathe tikuyuza now memorandum of understanding imene Kenya ili nayo ni suppliers yawo tikudikira kuti ife tipange yathu ni suppliers kuzera kuziko la Kenya mukuzona bwanji mamsanga you have 1 minute timalize. Mfundo yanga yoyamba ndionena kuti at the end of the day pali zinthu zina imene ifeyo anthu amene tili kunja kwa boma sitingathe kuziziwa mukuziziwa nokha ife tinakuvoterani ndi cholinga chonena kuti muyendese bomali ndiye kupezeka kwa mafuta ndi chinthu chonena kuti tili ndi ufulu kukufunsani chifukwa ife tinakuyikani kuti mutithandizire kuyendesa dziko and part of kuyendesa dziko ndi service delivery kuti zinthu zimene zizofunikira pa moyo wathu zizipezeka ngati mafuta so whatever zimene mumapanga meeting usiku kani masana koma onesesani kuti at the end of the day Malawi apezeke ndi mafuta. Thank you. Number 2 pamene mukupanga meeting anuwo muonesese kuti simukuphwanya malamulo simukuba be accountable chifukwa siku lina ndrama za misonkho ya Malawi zizakusatirani musazanene kuti ndi witch hunting musazanene kuti akulozani chifukwa wakuba ayenera kuti asatilidwe basi so be accountable do what is right kondani dziko lanu apa Nkuku muli ndi 30 seconds nthawi gona nkupe sali kutali mina unenenawa because issue ya mafuta ikubweretsa chinthu chambiri ku dziko la Malawi ndikuyembekezera kunena kuti mwina kumkuyu ndi timu yawo atiuza tsiku lina kunena kuti ma technical officials awochoka ku Abu Dhabi aja anabwera mdziko muno apuleso adanena kuti mwezi uno wa February atilankhula atipatsa update ndikukhulupirira kunena kuti zina zimene akhala kuzikamba pano nyasi zina zimene akhala kuzimva panopa kumena apatsa ausi kuja mwina tizikambe bwino mwina next year yes chapter tisire pamene popo Amalawi timayang'ana zinthu mwachidwi. Program yathu ya Hot Current yatira pomwe pa ndithokoze Uchunga amaphang'ombe Bayana Chunga ndathokoza Uchunga ndithokoze amsuku a Jonah Pankuku amsukuluzi kuchokera kwa ine ndi ndevu zamwayi Wanda Nkwenda v Msiska makoma nonse and goodbye.